paparan niyo pong nami o pasta. Nang di paparan niyo pong nami. Doho paparan ni o pumangiring. O pasta o pumangiring. Dua pong ta. Idorohan nami tong do si sada hasutok kita. Sesuai doho do di rote. Jadi paparan ni o pasta doho paparan ni o pumangiring. Sotong kami dulu-dulu ramon nok kadang jauh kami paparan pumangiring na rohamuna. Arong doso. Dangado. Jadi asa tabajo kita mga lihat sahalin non baru marsisusuak kita kena marahamarangi. Isoman non perdung mga lihat kita tutuhali isoman non apa laporan ni hasuton marsisusuak kami non di paparan no pungtay. Ha? Amang permusik nami. Ala neng mulaw nami mah dihami totor ni hasuton. Ala marmula do na denggal marmula do na uli. Badamang ma kodang mula-mula las na bottom ma doho kodang sope. Asa lihat kami, lihat horas. Kami paparan ni opung kami. Asa itu damang ma tu godang lihat. Asa mga lihat kami akan marhahamarang.
Jadilah songon ima. Dung sikop kita mga liat kita na marahamarangi sa paparan do pungtay, paparan do pasta, do paparan do pangiring na kaningan. Do roh nami asaboy tortaruti marsisusukan may hita ka na marahamarangi. Isom mabonani hasuhuton romahami sanon menyuk kamuna. Songon dilo tayo banget asli rohanami boy hami rap sa urdok. Hami na marahamarangi lumobi ma di paparan do pung nami o pasta binang takas sa mga liat na yung marsisusukan mahami hami paparan do pung nami. Bayan naman ang gondang siyuki. Jadi, songonido kadang nang pe anak nami ho doto alai molo di puturi hahanami do hamu nang pe udah mau bang huton bapakmu do aka babam dison di hami saluhuna aka haha angkim nang ronak kingan manyuk kamu na apara bonani hasbutoni molo tung songon no penaboy tuk hubek kami songon udrut nami sisa udrut kami kita akan namara marangi siap peparangi upasta las marwata agia ma dinang banguluti udor tahita di bagian sedarion
buhita sada. Alay, tong bamos pengiduaku, una kulo ditiki, bagasa sadaro kita, berewanya kena torobon sada. Molo gogo tangyang pengidot namin o torobon ni bata, dohot di perngulot di bagasan na salengon do di tiap hari. Nanang sidalanok tarope, lumawi dia ka ulaw na rin gani. Dihita paparando pasta, asa totong sa dahita. Ay, bere kita sonon, dengar ripasu di las rohani na sida. Jala molo dengar pehita marsar, hita sama hita, di paparan niya pungta. Pasti do, molo, yakin daw si, molo pasapaswi, senaro di, san adopan itu hatta. Molo taulah. Soni ma dohron nami, san hami, haangkin. Naro sa sirik kalang. Nang di hamuna dua anak nami. Kabani paromai do buru nami son. Di buru nami si Mega. Ada horakoro itu buru ni akangon. Molo tung perjulo borhat babamon. Jangan patah. Gatini adong do disod dope ibotong dua naik. Jangan patah semangat. Semangatilah dirimu. Lumoy mo daw di ba sa parsikolako. Tetap semangati dirimu. Modolo pada saat on ada duka cita di tengah-tengah kita. Kita juga harus percaya kepada Tuhan. Di balik duka cita itu pasti ada sukacita. Tetapi kita harus yakin dan percaya bahwa Tuhan hadir di tengah-tengah kita. Di setiap langkah kita juga. Dengan doa kita. Hobi Mega mungkin ditangyangmu tongdo dengan tu adopan itu hatta asabui dengan akak nandiluamu dapo aka sakap ni rohap. Lumo bisa kami aka babam. Tongdo tangyang kono nami di pasu-pasu tuwa maho dapat sirok kami todim na sesuai dohot tuho. Ima padohaku sian au mewakili mau main sa paparan ni opung si P2. Song lima dohon nami. Wa kabak. Buti do dihita paparan ni pasta. Di nang sadaro hatta doho asuhuton si sada japar do tadi so. Ima upay suhut. Asa dari dia hita dihasuhutota na sada hita paparan do pasta. Upay suhut ma dihita saluhuna. Nang nanodakan yo konami so tunggu besok kusikuro mra ormal japar dita. Ate mane oman. Da kapara? Oh, oke. Dari pasaha ma tuaka dah ngono. Ya. Moroon, napara do hono kutua suturon. Mole ate di upay suhut sada do hita majalon. Mah. On. Oh, jadi bukti di sepeng ni si ubah si uti, oma tu pertuduhan, dah, tuduhan betul, kamu mana yang bapa, paparan ni opu camarlen, kan, nah, nomor jelas ni, dah, tuduhan si toho horo, dah itu tuduhan si toho, berarti, oh, anom, jadi soal ni mak. Si sada hata duit ate abang ate alang asikop itor tajalo ma hasa hata ni ate pasta ngasikop panakingan marsijukan asa pasikop panay maulong namin son asa tinahu ma mual tiyo binay ma tu panuhatan bama sitio tu na kamang las baru ma tu hasahatan ni. Ada dong sikop sakita. Kita namar hamarang sa paparan no pasta. Asa sahat, polo sahat tu hula-hula na sahat matu boru. Di boru nami. Boru suhut
Iboto nami, si Bancin, si Manik, si Libong, Suang Songoni, di Poparan ni Naboro namin nahinan, si Manulak, si Purba, si Aturi, sa luhu na mahamurang kaburo namin. Do, boro ni Poparan ni Opo Mangiri. Sa luhu na maboro, unang ano patpuli-puli be, boro suho na suliyoy. Boro ni Poparan ni Opas na do Poparan ni Opo Mangiri. Namin kami do kehilangan. Kuasa hulog pun kehilangan. Moru penanggungawak namin. Sebenarnya layok hamu kalek ku nama alatulak gunung ngamarudung ngolu salukna. Akalek pokon nama tanggung jawab pian tu kami. Alai ngajung ngolu layon dia tuatta tu lepungna. Saya dijumat tong layon tutangas siya munay. Poso rohakku tuha muna akalekku akatulakku na poso. Bahasa daro hamuna paborhaton layon. Asa dapot dua hamu jana matta debata tua katik tikin ro. Molo pesong non haroro nami tulang. Dota muna inang bawo pinopar no purisma torok dengan hami molo di bidang-bidangi hamu. Alai ala jarak jauh do dewa ahaka ahagitku nang anakku. Tungope hami naroon. Ba lasmaro ni badamu lasmaro terdimuna. Tungsong ni ben no papenan nami mengadupi hamuna tulang nami. Inang bawa nami. Otik sesadia nabul pasat tami tu hamuna. Mangrupi hamu. Molo tugula bayi katulang. Inang bawa naboy pa tu hamuna. Basta tong kimat tong gula kineng ro inuam muna. Molo tu sira bay naboy patwa muna at cimat tong sira deo muna to katikin ro tung so ni pe haroro nami so tung manarita ham maka tulang na do kay nang bokku salut na hamuna so ni madonon nami sian pinopar ni na puro muna siap pudan sila bote ami Ida paben nami sian akka naborum do akka ibotoni itoon batu sabuku sirap en na natolaan no kubek kami unang manarita badamuna doktor dimuna tangi ako kamuma amang koso do akka ito gabi na hulahami akka burum tu sehat na hami masari asabuhi muse balga si benon nami tu hamu akka hula-hula nami songoni majo siap kami na burum olate Coba mang ito. Uluti mang. Ama madokko? ro ami madawot to raja ni hula-hula na mayon baik kamu aja kodang na partisi
hamuna tulang nami nang kay nang banami opong nami sa loob nate. Laso ni ma tuamu par musik nami. Arulit kondo ko kana. Stok itu. Tinawai tio binay may tupanuatan. Pamma si tio pado mudok asahatan. Ora dua boy. Ora. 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 Jadi ala nga sikop akaburu namyon, do kamamburu namyon nakingan marulaon. Dong berek kamu na udah ni hula-hula munon. Asa paroh kamu akan nahurang ulupi hamuan non akka paroh basta. Gabi. Lasong ni ma ala nga sikop dihita nasa hasuhuton. Asa tauluti da kaulota saha ma udah non tuhita namar haha marangi. Sa poparan no putay borsak sirumonggo. Si Jalo panasap doho panampoli nang di akahanami si Jalo sobba doho si Jalo goting. Doho di boru nami bere nang ibe bere be. So ni doho Ada masalah horas di hamuna saluna keluarga dan tinggal di abang na sari matuaw. gabe. Mau lihat ma perjolo di pasar waktu na pungot di bata. Nama masuk-masuk ulota. Di bangsa di pasar di saluna. Nang ke keluarga naros setar perserahan lau mendapat abang na sari matuaw tong di bangsa di pasar. Asi marwan di bata di abang tinggal di abang di pas nama musaluna keluarga tinggal di abang. Gabe, gabe. Mau lihat ma. Songoni ma dihoakang perjolo maturoro kutuakang nang tuang anak iba na dua. Memang ngolo hatay naktigo tu masegurang bihubigay jem. Jalan molo segubigay ka abangot tikingoluna sa di pawodo holsona. Alay holsonay sa upasigot de mana. Abang toho di holsomi pertagi tu di bata. Holsonay takasong no de nakaningan ima di holso boru. Sibo boru na sopan haso pani. Jadi merhiti ima. Dihamu keluarga lumobi do anak kasihan nang di benda dua. Martangi yang mau tirebata angkia di pudian ni dang tahu itu pangatur itu waktu unut tau. Zolo maruzu kakakon asar hau sirokan ni boruan. Om mana sobinoto hau ni debata tu ganu ganu unut ka. Ai benda do tuan tuk sare se kamu dang nau botor hakuin na tohoro. Tohoro na lo Tuhan. Ledo pakang tuakang. Na sakti makatari bita de kang adala. Ai pabol somi sonoro korido kang tuo. Totong mamartang yang kang turibata. Asa di debata di ho na pinangido ni roham. Songon ni naro sana pitus lima pitu. Tingkah ko kamu mana ni holsoon ni roham na tiba na ay disari ho dohamu. Lima kang dorok tora. Jadi las barite arap pula kajang norok pula. Dia sarorami. Songgan tikers bunga na kami. Oti susaria. Kurang si butong-butong, oti si porterdi. Las marohane baramuna, las marotodi. Molo betul tu si rabe muna kasi mamadin muna tu kurian ni dahang nang sari matbon. Molo betul gula tu tong kinama. Pakyo muna dia kapeparan ni abang nang sari matbon tinggal honna. Asa horas mamu tinggal na bangon. Horas mahami nang saruta ita na maranggi. Asa tapulan si bagandig ma di lo pangirian. Horas betul na maranggi mas sabari kiri kan. Dalam totong mah tadi pas masuk Tuhan. Matutu. Jadi narakku sama Songoni mak sudah mang anak na dua do boruh tupe na susipat dope. Dihamu anak kasihan dos horohamona lima dina paborhat bapak mon tu para dia na persatokina nih. Asa tutong boy tulut ni parumain hamuna lumbobi ma pau puboru na somar hasibana dope nakingan ubege sian jujur ngului manang siat riwat hidupi. Dos horohamo hamo akka namar hamarangki lumobi hamo akka namar tinudohon torok bo hamo naking ubege do akka yana kota boru bere bere apala diulota apala diwesan sadarion uberek sikop anggia ma di bata paso-paso nai tuhita lumobi tu hamo bonani hasuhuton songon ni akka parte salameni sonangai doh denggan nai bolo
sahudulan akka namarhamaranggi. Nina kabar pesalamen iro sitokona. Bolo dinggan akka namarhamaranggi namarhula-hula boru. Dang adong nasubui tarpatupa manang ahape akka siulaon. Bihamuna akka ang kinami bonani hasuhuton ido pesan nami. So, upato pahami dalan ni tangiang lau mangurupi hamu ima parbueni tak na hula hami udiotik so ni dok nyak nama tua otik taksi hataon godang dak pola si pujion anggia ma martingai marbinege mata debata makirapi sen nadau baju sen najonok akka hata paso-pasoan akka hata panggabe parhorasan nanaing si jalomu lumobi hamu bonani hasuton jan hidak kana marhamarangki lumobi tulak ta hula-hula nangaka hula-hula ka daposo daka hula-hula na martindohon anon sayang dia apei di persabub muna tua dia baramuna nonaka hata pa dia parhorasani bani pulok kuma hata songon hata ni nama tua asa balit tang mabagabe tungod dan hostadoan arimuna do gabe sa luhuna hamuna akka tininggalon ni damangon asa totong mahamu marsi pololo Matutu. emes tabatua ma parlingko man si borok debataro sila tua horas dalagabe mahamu sa luhuna di paroro Matutu. sa masulu sa matubotean ni tigaras nung asaha beta ulaon paradatan ima ulau persari matuaon ni opu parsawat amani parsawaran dakubot dakion nakin Opu lam tota. oh opu ni lam tota on sai saha mamu gabi satu panggabian totong di dongani Tuhan Matutu. bari tabai ka hahama bah Ibata amat tapar dengan baca di hamuna bona hasuhutun radani hula-hula nami karaja nami dinang jumolo marujungolu na tua-tua tahun rodo hami pamoro muna boru bere ni borsak sirumonggur ima dina pinatu pamu ulaun adat sarimatua laho pasangapon karadani hula-hula radani lunga tubuh radani huta lasrolo hami mengurupiamu karajanami didok kata di nama tua bilang bulung botik remek bulung nipalia molope karajanami dang sadia sifat nami dang nama kulit kami ada sifat nami dan sadia saya simmai tu sira tonggime itu gula patu muna di pudian ni na dua-dua tong langsung oni madohon nami tu pariban nami naso marhasohota pos maroha manggi tuhat kaido napasaut ton lomoni rohana di goluta martanyang mahoto mata di bata tulus dosina kapan rohami songi madohon nami tuanggi nami jadi nung aipe karaja nami songon hidup na tua-tua madohon nami asai mesin tabatua parligoman si borok amak tari bataro si tua saluh nama hita di parorok Matutu. songon lima sian hami boru beremuna Tawi sebesar tunamion tubuh nasi tunami.
di boru bere ibebere. Akarong at tubu takas tuhu bere kami di haroromuna. Ima na sisada undut hamuna akahaha ang ginami. Doho sa peran nami naroman doho pa kami. Ima din ang takas ta barok nang dison opung lam totadul. Di adat pertona. Roha muna sa luhuk na haang ginami madabot to kami. Ibok kamu na dohot parbueni tangyang muna. Angya ma sa luhuk na pinasaha muna eh. Tuhami bonani hasuhuton. Di paso-paso to Tuhan may maribat gaday tu ari marsuhut. Takas may molo pasaton nami banon nami tugulay. Tutong ginamay tu sira tu acim namay banon nami tu akka ari na manghit. Dihita na marhamaranggi asa sitorok dakaran sitorok rating na lunggod dohot bulong na. Torok mahita na marhamaranggi sa paparan niyo putta borsak sirumonggol. Torok ma boruta, torok bereta, torok nang ibebereta. Asa dohoron nami mang, so nahatan na nama tua, dia kapaso-paso, na pinasahak muna doho, na pinasahak niya karaja. Ay na marjulat-julat may marjulat-julat sa batu julat-julat na itakas mga benon ni tutaw-taw. Akahata na uli hata na ringgan na pinasahak muna sa luhuna. Takas matong apon nami martongan. Nang diha muna dong sa mudar nami. Rajai na ibaho. Mori pardong sa mudar no takas di sa datu kalapang. Kami ma siap bulan paparan ni datu kalapang iba datu lubi. Sisada pardong sa mudar do kami doa nami tuang gul sinobba. Hahanam nakin. Moro tuk song ni penyabutan nami dia mudong sa mudar nami. Tanya ko kamu ma lumobi di hasuhuton nang di yan kota di son nang di hahanami akang tanison na makabeluhon o punglam to tadulyon dan di pasu-pasu tuan ipas kangon lumobi nang di yan akon na mula tegurang doron nami nang di parbueni tangyang muna na pinasahak muna Tuhan Dari mulai ate mah mulak ke persabar kerja dan minum masih kopi bebas atau tua ami. gabi horas Mulai ate mah pas nama mau kemudian dari pas tua tadi kita nama rangdi. Dari soal lima perkosi. Jika udah nama minum borsa si rumonggor na baru pun ulah selesai masih itu baru matua saatan. jadi lasong ni ma dihita na sa hasuhuton ala jota nama tulang tasi sabut asaridik kita son song ni nang boru nami asa tomu hamuan non tulang tasi aturi ima nama mubus bapak ton Raja ni amang baru gabi tulang gabi obar tujuh muna dihami tulang siaturi. Alai namang ido mahami raja ni amang baru. gabi tulang gabi Obar tu acara di sana hubere kami. Terus sopiga do patikia di baik kamu tu hami siaturi. Tulang bonaniari bonaniari hula-hula namar hamaranggi dua halak. gabi Kami mangidohon raja ni amang baru rak masuk pahami sudi. Obat tutik mau ate tulang morohami macam itu rohanami do rohanami pesongoni do hitaka na margaon dan gabi pulik syaturinya pulik syaturinyon las doroha moro rap sauduro saudut akan namar hahamaranggi morohami pepokoran di borsak sinumonggol nang dihami bonani hasuton las rohanami moro rap masuk kamu mulai satu tulang sibas sabut. Bona tulang siaturi aritona. Bona niari siaturi. Do hula-hula namar hamarangi siaturi. Nauli maka tulang. Radi mahan macali tulang moro rap masuk kamu. Ho aka liga-liga itu turun nami. Hula-hula nami. Mono te raja ni amang baru.
Jadi hita siaturi. Tulang siaturi. Bona tulang siaturi. Rabdohoma. Tuap para nami bona tulang aritonang. Bona tulang ulang. Bona tulang aritonang. Uduk tu simuse bo. Songot tulang siaturi. Rama muse hai mangidohon. Tulang robobot siburian. Rama sumahita, tulang robobot nami, tulang ni bapa nami, siburian. Rama sumahita. Sama muse tu bonanyari siaturi. Sama muse tu hula-hula namarhamaranggi. Dua siaturi rama sumahita saluna. Ngado saluhado raja ni amang baruta si Obing. Rama masuk kita sudah. Nami. Ala nengro nama. Tulang nami siat turi, bona tulang nami siat turi, aritorang bona niari siat turi, dohot hula-hula, namarha marangi siat turi, bama sitogu na hutuli. Gol.
nami to hamuna. Gabi, Kabere nami. gabi tulah. Amang boru nami. Lain nami. Koterisi basudiak yang kepadohan nami. Takas doh kubutohan. Dibaga seperti kianon. Alai jumolo mahu pasatami na huwag kami. Manang huti-huti ni Gabi, akadina. gabi tulang. Jadi taringot to ka huti-huti nami. Manang huti-huti na kay nata. Nang sahat. Nang ipiyasakto hamuna. Molobe adong akan namabuan eme na marludu. Asa marludu ma di hamuna parforasat. Marludu ma nang hagabeon. Marludu ma nang akalas ni roha tu pahun ni Tuhatan nomor 2 di bata tu are matutu. na ngero. Molo tu ngarong pede akan namabuan perbuai bir. Asa dohonong masongon hatan ina dua tuba. Asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luhu naka berenami. Jomu ma dalan ni panamotan. Matutu. Ima hata ni perbuai bir do eme na maludu. Jadi ada orang sofa saat kami lepe. Dia ka ada na hopar tu beredatan dia kan na berhula-hula marporo. Gabi tulang, gabi. Sidonon nami tu hamuna terlumui ma tu pinopar ni na hubus sabi. Moluwir kami do totrop situ tudo. Jala asima rohani Tuhan. Dileo Tuhan tamanang hahipaso tu arena ng ro. Alay perjulo luluy hamuma dos ni roha. Gabi tulang. Dos ni roha do paling utama. Molo dos roha muna. Daputan pasu-pasu mahamusiat di bata. Ima pasu-pasu na gudang mabahir roha muna sana. Jalahami mertamiang ketutuhan taya ka amang boru akatulang. Divino perni no busam yo. Ya nakon. Dia akan na setubuan anak, mak. Dia akan na setubuan boru, tubuh boru, mak. Dia akan na sosohon dobe. Saya hatok ma daputar rokap. Ima pagidonda. Molo dia akan parsikolape, tu malaw na tu pistar nama. Molo dia akan na mga luluya pa pagandalomak, dia akan daluat na daw. Tu hatama totong nama dongani. Asa, jupa mana jinal hamuna. Dapot na nilulua mumna. Asima rohani tu hatta nomor 2 di bata. Dengan madoh di hangoluan. Gabi So ini tulang, masih gabi. donon nabi tuh hamuna akamang borana. Gabi tulang. Jadi ope mang boru. Gabi tulang. Alas manguduti ka lau sifatu pao ma amang boru. Ya taringot tu aka ulos. Alay on berju bahal mangal ahata jete itu ari to unang ba. Bahal jelu sidung majok kami. Buti tulang. Olo. Molo namamubus. Dahang dolion. Siaturi do. Ada Oh. molo bona tulang. Siaturi ari torang. Jadi ala maksud tu siya amang boru ala sekali masuk tu hamis sudah. Oh. Baik siya hula-hula muna na marhamarangin no yang dua tong Oh, sali ino, sada. tulang mangihut si Buria. Tulang manghiyut si Burian, pinasama si Burian. Nah, pinasama tu. Gabi majalah horas terlebih ma di punguan dan di persangapan na pala di bagasat pikyon. Dala totong mulai tinang di Tuhan, alahi pas kita tolas ibuguni alaman amang boru asima amang boru tung masalah dorohan nami tung sahat dito ngani buguni alaman muna ala totong hami salut na di bagasan nahipason kamu pe salut na totong di bagasan nahipason purapot kami kaya totong mahita tutu madolate to amat kelebatan nagtuak karin lamang yupe nang dulot to selaryon totong dilabay Tuhan marihita salut na nahipason yu tu siya kamang bro Gabi tulang, gabi. ano totong ko arong ibo nagkainat na nagkiningan rombongan ni tulang mangihut ima eme na marludu son hatanis dutu ado honok ko amang bro ang giya matututo dulan na riyon marludu man ang pasamotan marludu man ang panggabian parhorasan di amuna tupahon nito hatta asa songos itu tua maro honok ko amang bro Gabi. asa o pilo-pilo ma sungkapan nilayang horas ma mo na berjala tipas na matutok kami na mga lian. So matutok. ni majo hatan ni eme na marludo na boy terpasat kami amang bro. Gabi, gabi tulang. Kaunos ma at amang boru. Gabi Kalau tulang, si gabi. Batu mau. Jadi tersongononnya carana amang boru unang daripada repot atau. Terlubuhi hamu madalo pasu-pasu mangido sa kulo-hulo muna marhide tu hatay. Naudok ni siya amang boru. Gabi tulang. Si ala si kalian masuk do hamen non. Dia kena hurangan nubuhi ta marsi itu haturangan dangi amang boru. Tulang. Amang boru do bere. Jadi open wide. Nalaho madalo ulosi.
asa rona sida mangalap ay mangalap pasu-pasu di sen bulan-bulan na sida asa marjejer mang nabi partoro mo sa hodo sadia 10 biga 10 biga Mula tema taruh tulus tete sesuatu raja na budare atin dia pilih aku maka tahun 15 asing nyon masoni mah nabawa di tanah budare mula tema saton ulo sematu akabere nami amang boru nami paem magodang naho partusi patong ama Boha tulang. Bilang sikop. Sakamuna tulang nami. Siya tulo si Basabuti. olo Dolo par tulang. Tulang mahiu si Buriani asa tu bona tulang ate. jolo kusale kai majotong asa tu tulang mengikuti tu ulos yak kados ni roha mo pasatan jadi oman honon nami tomo age ma uloson asa makira masyan na daw madosyan na tumono dia kapasamotan di harwat tubu gawin na ni ulamuna sinur na papahana muna tu horas na mahamusulahun Gabi tulang. molong kan na di pangarato pede honok kumahatan ninda tua-tua ay nga diyan nakka tabodo baridian tu dia pe hamu mangalakka sa itu si mahamu dapotan persauli Matutu. saha masulu satu batian satu digeras leleng mamangulu satu panggawian humma jala horas sora Matutu. sidok boti mahami tu hamuna akka amang boru nami bere nami lain nami mau lihat mak jadi asal pinasahat amang borula oh lo peti jo Moro idok roh nami nya tulang asa martang kacocora tong di akka liga-liga di tutur nami di hamula tulang nami. oh lo Moro dung masuk kamu tulang nami itu ihuk manyan tulang mangihuti. tadi dia maksud tuh Gabi tulang gabi. asal pasatu tulang mangihut Gabi. pasat ma tulang mangihut Jadi songan ima amang boruh alang Gabi tulang. suami partikian ima tulang mangihut sesuai tu tungkurajat darun nabu dari dulu mau ulos nalau sepasaton nami tuhangun amang boruh nami alai olah amang boruh olahai marpangiduan Gabi. ulos itu tuli aman amang aturpon alan yang pasaton ulos kok mahami suratu kamang boruh nami baik kamu mah musik naho bartusi nama lo nami
Jadi do rohanya tulang ate. Olo. Itor marulu mamu siya tu kijang. Tu bona tulang nami. Siya turi arito nangi. Ari itu orang do. Siya turi do. Ay dua hari opung nami. Parjolo ma. Bolu siya Sono turi. jo amang boru. Gabe tulang. Ala abangan do nakani debu dari Tongkora aja. Dang nasi sudi sa pelimay. Seperti kenotuari itu onang. Pas tayo matua mo na tulang nami arito nang. Jadi satai bima di hamuna hasuhutun. Gabe. Alana sesuai do tongkora jana budari do ningon. Taringon tulus nama. Alana dong do buat kami tul. Saya mau tu berenami ngaro. Na dua nai hamu mama aku. Ya maka hasuhutun nami. Baik kamu mana ho bertusin nang rola tulang nabi arito nang pasahat ton. Ulus gabe. Dari tersono jo amang boru. Gabe tulang gabe. Saya songon na saya berbunyi kiroha. Yang natunggun dinggan di Katongkora aja dia dubi ebakon. Alai song kami heran na sopuas dubi holana pirasan nami amang berubah. Jadi molobe jaka nahurang kan surabotan ba tong mana ready kami amang boru. Ay sa tabi tulang. Olo. Right. Sa tabi tulang ate. Olo. Molo au tong do manataw dihamyak ka na marang-marang. Molo ron non na kurang lubi tabba siyan padohan yak kadahang dulyon. Sutong gabi makurangan non. Tuaw ala apa turehon ulo non Olo. Bama. tulang ate. Olo. Nangyan saya dero hami. Olo. Bama. Lai tong do sukudokku akka dahangon. Songon dia partording ni nalaw si pasat munang sa tabba ni nang pasat tamunan ki 15. Olo. Pasat matua bang son. Jadi butido tulang. Olo. Olo. Takasami makatay do abang Olo. gabi horas men na tulang si 15 nga ulibe rohanang. Tersono jo amang boru. Na saya bermudi kidur aku heran na hurak sikop hurasa. Moro Iya. dihami na ngasik kok be. Ma. Ngasik kok dihami akka ulus. Desoni nama. Gabe tulang gabe. Uli do rohanami. Moro uluson tulang. Ay parhiltiyat do. Pasu-pasu mi do. Do tagyang mi tuhami. Lumobi di mana ni hasuto no. Olo. Kalau satang yang mi disahpot Tuhan itu ham saluna. Ngamat cai uli rohanami tulang. Moro uluson do parhiltiyat do. Olo. Paso-paso san ado bani rebatado lao jalon nami marhite dia katang yang mi. Olo. Ido si dono nami tulang. Moro hami. Yes do hami. Penang dia kapanipuli do honokku. Songon hatan ini tu turo manggohi salu nakapaso-paso marhite-hite sa kami ka tulang mo do aka hula-hula muna. Asa horbo sa pangnawalu may perbutuhan mga lilit permata mga luwalu. Di baliat dumanggagat di huta margalu-galu. Di sudena hata pasu-paso no pasatami tu hamu nakamang boru nami lain nami bere nami apu hamu may totong martongan ni Jehu. Matutu. Oras talaga may masoni Jadi buti do tulang. Matulang. Olom bro. Neng Roma hami mada waktu kamu na tulang nami. Dohot hula-hula nami. Bona tulang, bona nari. Nang do hula-hula na marang ginakingang. Sikok may ibotok kamu na, duluh kamu na. Rajai siya turi. Olom. Sikok mamu siya katulang sa rohami sa non. Lama no, Oh. barang bahamu na. Gawe ang moro. Tesoni Ihita. ma. Fatur hamu ma. Buti da. Katem patay.
borha mahami. Manoba-noba madaboton tulang nami siaturi. Doho rompongan na. Nang bonano tulang nami siaturi ari tonang. Bonane ari siaturi. Do hula-hula siaturi. Baik namang naho partusi. Molotung pinakina katulang. Roha ami marsoba. Dua rupa muna. Holando 10 jari-jari pasapul saya si majujung. Olo. Paso-paso umi mah Tuhan. Tulang. Tuaka hari na mangiut. Boy lam sangap pa muna. Beron namin. Olo bang baru. Song lima dohon namin. Nakatulang. Asa sa limang alusan nok ka muna. Asa jolo tafasipul ma udah para daton.
Song na panakok, hamuna tulang nami, tutongan ibagas nami. Olo mang Takas day tahata di tonggo raja, sipul di tongan alaman odo, moro akka para daton. Nalapat tuh nami, tuh hamuna tulang nami si sabut, do udah nami, si baik tujuh. Nauli mang baru. Wah tulang. Oh, nade kade mang baru. Jadi, di hamu, ay di nakikabang nami, mana anak nami. Ba't Jo? 10 Jo. Pero horon nami, marang horon una non, kurang gajang pisone, tu pisoni bere nami, tu hami tulang nain na. Golit ma, si Biomi, molotung, songone ber na boy tuk, buka paham. Oh, ko nauli ka Bereng baru. mapaso-paso mau naka, na pinubus ni Todi mo. Olo. Lumobi. Pinopar ni dahang dulyon. Molotung songol dia kan no tulangon. Uli lasma roh muna tulang nami. Olo mang baru bos. Pasahak ma tu tulang ta. Saya tulu si bas sabut. Nah, pam. Siu tulang teh. Salah. Iya, do. Rapak kamu? Salah. Iya. Awe mang baru. Tong disapot dibatakan dulu dari kati hauna. Gabi tulang galu. Galuna. Di sokami ka hula-hula muna manotor kami. Tong domar buah bunga tangan nabi batu Gabi. muna. Ola non hata di tua mandokon di hutur daka-daka berdikan ka ibing-ibing. Manotor kami ka hula-hula muna totong mardong ak ibing di batu hamu. Mati Jadi jo. si gabi mana dulu muna sinur na papa na muna tu horas nama nang dihazol maon. Mati jo. Muna kamu boran ni nama tua. Hata di tua na mandokon. Lomat do tua, songoni mau popu. Gajang mau umur muna sorma tua, torok mari rumah kapahoku. Tidak mati boleh jo. memahami tua muna ka amang boronai. Molate. Mabuto si pul emang baru. Tulang. Olo. Ngasik pul betul. Wah. Mabekan. Si tiu tunai mah. Pamolay amang baru. Kapar na mati. Age. Pamolay Ada di gurang ni pat korono nak kaya. Patu ba jo? Aka amang sani percepat. Osang mau tulang namin siya turi si sabut. Nunga. Pasahak ma soba tu tulang mangihu si burian. Tulang mangihu si burian soba. Nyo tulang. Sani basani. Satu. Nunga. Sahak ma tu bona tulang. Siya turi ari tolang soba. Soba dago dira. Soba dago mo. Tu bona tulang namin siya turi ari Jalo tolang. ma, baba. Ilo jalo ma. Ay buti tulang. Olo mang baru. Tulang siya turi. Di hamu permusik namin. Ada lang 10 hamin so marulaw dohot tulang namin sa luna. Marga siya turi do ari tolang. Asa tinaho ma mual tio binay ma tu panuhatan. Bayan ma si tio to ne. Las padoma tu hasatan ne. Wasatay matu hula-hula namin si Buya do rompongan. Bayan si to guna hutuli.
boruni raja bolo tuk songodi peno per buena pirna boy huwag kami. Gabi itulah. Asa dohonon nami masongon nanidok kinabatua asa pir bapoki bahul pasalongan. Pirma di hamuna sa luhuna to di nami amang boru nami. Luju-luju ma nang akka pasamotan. Matutu. Ruaing petutu di hamu amang boru nami. Bolo tersebut. Di hamuna sa luhuna hula-hula nami si hobbit tulang robot. Ada nung ngawah tahu kan betul lang parbuin na pir. Aku pasatami. Ba, upasatami matu ang muna hula-hula namin shopping. Kaya bejalah horas tulang raja di hula-hula. Jadi nuaing pe amang boru. Gabi itulah, gabi. Bolo tu pe nuaing. Songo dia pe nabuhi upasatami non. Songon ulus. Ima ulus holong dasan habi hula-hula muna amang borumu hula-hula muna si boya Gabi. nang songoni sian tulang ngami si hobbing mangulusi naulimi mangulusi badan mangulusi todi asi marohani amata na bertua de batas sedile hom batutu pasu-pasu na tuhita sa luhuna asagia batutong dohonon nami songon nani do ida batua. Jaka pinopar niya mang borokon na suatu buwan na suatu buwan poro asima rohana. Sa dili matong dinasida. Jakop minagtuwi asa tu buwan anak tuwa boro dongan daside tong dongan nasa rumah tua. Matutu. Dinakaring di riwayat ni hidup niya mang borkon ada gope terbegiau. Raja niya mang boro. Gabi itulah. Ima ibotokku boru ni amang borkon naso marhaso hotat dope asi marohani amata na bertua de bata tangi masih panangina asa dileho matutu sirokap mitodina na ulo mangihut na ulo tupangihutat bu arna ng rok asa dohonon nami batong songon na didok ide batua asa harbangan dalam tu huta balatu dalam tu jabu perhitian dalam tu pertukuan asi marohani amata na bertua dia bata di saluhut na pinopar ni amang berkodoh na berkod sadileho matong dinasida gabe na diula sinur na papinahan dinasida dapat na niluluat cupang na nijalahan. Matutu. Atau ngalan niya amang boru. Gabi itulah, gabi. Dohonon nami do sa kabebet wa kalekon. Dihamuna lekku taluna. Lae do ibu tokku. Pos do rohakku di Tuhani merhiteho kamu diar nanang roh. Hamu nama angkon nama narihon na berkon. Dalaho le ho de cekangan. Ho do le angkon nama nabebelu di na berkon. Dijalani ilae pangiduakku. Dalo gomos ta pangidoh tutuhani asa di pergogoi hole. Saya diperbagi sutu kamu le. Lahop maniroy tinuduhumon. Diari bersugod diari na mangihut tuar na nengrok. Nagsongoniro nang dihamuna sa luhuna amang borku. Namang ido doa utuadopan ni amata de barta. Asang dia dileho dihamuna hasa daun di roha. Odo aku debal ke do pangido hotel kamu wa amang borku sa luhuna. Asang dia betul-betul jolon ya rion sadar rohamuna amat tupahan niamat tanah bertua dia kata bos doi rohamuna jarin na mangihut kami pelas do roha nami hula-hula muna salu jadi nuaik pe amang boru Gabi itulah, gabi. adong do hupa tupahami di son
Gabi. Ima ulos holong. Gabi tulang. Dari si Mangulosi Hagabeon Mangulosi di Habistaran Mangulosi di Haboraon Ima dalau si pasahatun nami. Gabi tulang. Jadi dua pe abang bro. Buka. Buat. Jadi songolidor di hamu anak namin. Di paromain dohot di buru namin. Dia mula amang permusik kami na liat na lulu. Nang suhulok kami nung maliboto hamu. Balati Maria muna amang permusik ni maang pe. Nang Roma hamet to. Hula-hula dia amang boru nami marga siboya. Ima dinalaho pasahaton. Ulos herbang. Ulos sitor rabu. Asa anggia matutu asiro hani amatan barta. Mangulosi matodina dia kena mamasu ya nakon nabi. Asa gabes tubuan anas tubuan ni boru. Baik damang mamusi dihamin. Namar meme. Jadi hidup roh aku nyan terbuti banyak tulang. Molo hamin non akan mangburung sehari mangalu si manok kami dakah hatana uli hatana denggat. Nasa Bala- kamuna rajai hula-hula nami si buaya dohot san tulang munan non si hopingi. Balati madi hamuna sa luna mang boru nami malutut pe. Gabi. Inang tuwa doon namar tulang Tuhan. Lagi nungaing. Anak-anak tulang narobok na mahami. Jadi ope. Di bagasat tikyon. Alana berketepatan dang ro ang idoli. Di bagasat tikyon. Alana sonidot nama tua mang nabo HP ba jak kata ita namar dongat tubuh batodot ni anggita ido tadot nami. Atina boido mewakili kami di bagasat tikyon. Alana sarupa do dang apalana do bebe hida. Jadi songoni do nang tua. Jadi bolotung songoni pedi haroro nami nungang mewakili katulangmu. Ima tulang robot warna. Jadi sesuai do tongkorea dan budari tahata itu lu mate. Gabi. Alai bulu-bui marpangidoan nau. Alana si tiga hamuna iba bere nami nungai. Akka kamu sama si bangar kan? Tua si ratto. Si saya rohaku siap pinoparnya ke periba mi. Patu pokro saya ada. Sa si tulu-tului.
asa dosro hamuna ala kubereng rodo neopina ison nang neopina benong majalo saya keparibam mu ala saya tulang lo hami hamuna nongaing tu hami tulang robo muna nongaing baprangi do akpake kabang 5 asa saha solu sahatu burtian ni tikaras lunga saha di patu pahamu ulaon sarimatua nina tua-tuon kemudian nina tua-tuon leleng mahamu mangolu di pasu-pasu Tuhan dalam hutma horas dilong boti mahamit parmusi nami nang pasaton nami ma ulus sakot ulus panggabi asa taruh damang tuh hamil apa satonon di bagasat tikon pai damang majo na partusi Dihamuna saluhutna amang borunami. Gabe tulang, gabe. Molotung songonipin main ulus. Naboy pinasahat nami hula-hula muna si boya dohot. Hula-hula si hoping tulang robo muna. Las marohani badan. Las marohani toti. Asi matutu rohani amata na bertua de bata. Saya dileho matutu di hamuna gabe nani hula muna sinun na papahara muna di alna ng rok. Dia ko pinang tuwi. Asi marohani amata na bertua de bata. Asas dileho matutu si tubuh ni anak tubuh ni baru tual na ng rok. Dia kana so dapat rokap. Tangima amata na bertua de bata. Sa dileho matutu serokap mitondina na ulo mangihut. Na ulo pangihutan. Diyan na ng rok. Asa pepek sormatua mahamu sa luhut na akada boron nami. Asa dohonon nami songon nanidok ginabatua. Asa tiyo min ay ni sumber. Tiyo ay ni bodar. Asi marohani amata na bertua de bata. Sa dileho madi hamuna sa luhut na bona ni hasuton. Si gajang ni umur dohos si telap si torang ni pinapar. Matutu. Tung songonipe amang baru naboy hu humasatami. Songot dalan ni Oi. Oni dongas sawal to penjitan. Gabe, gabe Iso tulang. na ang gibok kami songon ulos tolu. Asa songon nidok na metbuah pirma bok kibal bal pasalongan pirma tot di luju ma kedalan ni pangomuan. Matutu. Jadi musik Setabi jo. Setabi jo. pasatan yon hera unang menara unang araw amate. Ama cuma penon. Hatak kuratar tadok kurutadok na. Ay buti jo ba. Taksi ulah tamu halaki nang dos rohana. Jika bisa gabe hono mga turi halaki nang dos rohana. Kurang uli dos uli. Batori sama. Hula-hula si Buya. Hati akan nyuluson nama. Molo hati akan nyuluson akamang basaram on. Tuhela namin ikmata. Unang palala na buru hopik ko. Molo tuherami mo tuheramma.
Robian kang susona siya pariben. Uli maruhama kang marang kami cakop kami. Susong ano pe. Upat kami. Nai. Pas maruha pas makang. Una saya pikiri, enggak tumulo ako. Enggak tumulo ako. kapariwan namin ang tulang rurubot. Grabe ang bro. Nang Roma hami, marsoba. Tuha muna sa luho na hula-hula namin. Mano itong pehami Roma marsoba, 10 jari-jari pa 10 sera si Majujung. Bidok na matua, dang suko pulong nang susakop badia, dang sudat adat dahon uhum.
patupon nami, Tuhan muna hula-hula nami, nang pambenan nami na susadia. So ni madon nami tulang. Boy ma patupon ni tulang bersama muna. Jadi dihita lang rogor-rogor ni mang burutan ng ron nalaki marsob mga rupok kita kaulaulan sa tabatura bersata. Ma, jadi Mabang kita hasil to nunga. Amang permusik nami. Neng Roma mi, marsoba madaboton hula-hula nami. Si buaya ada rombongan na. Baik, nah obat tu si. Hidup Nurhatta, nomor tenggora jahita, sipul di pengguna lama modo jaka paradadon patupon nami. Nang nakingna tutulang nami, siat turu si basa putih. Tondo sipul di alaman nang Tuhan muna raja hula-hula nami supaya. Lamang bro. Sipul di alaman bainon nami akatulang. Na berjolo ima pacoros nami ma Tuhan muna daw sihol. Ima tulang tak. Watulah, ngabdi roham. Gabe amang baru. Gabe pulang kami. Buti, tulah sa sipul dia kedohok para datot. Di hamu parhuwas nami. Itol pasahta mo jo soy nagurang tu rajai hula-hula. Si Boya.
Bereng tulang, 5. So nagurang may tu hula-hula si Boya. Nga? Pasaha ma. Ay pasatom na kulo tuboro. To kapaliwan na, boru bere bere. Boru bere bere. Iya. Isi boya. Iya. Nya dorak kita. Dalawa ka boru nami, kana boru nami. Ma. Ido. Pasaha masobba tu tulang lorobot si Hobing. Baik kamu doh rompongan na. Ay mo dorok hula-hula na tong dorok boru. Ang kamarabong ada kahulu-hulu nami si Hobing Oh. Ya kana boru judo to Autoro do behami boru muna. Sa tulang mo na. Bang kuinyan yak kuat pe. Pasahat. Adiamu parobasina. Sabar jo molo tung pe si pak harotas panganan na mardalan mulai dan tolong jo nang dibagi. Ola mang boru. Itu hasatan ni mate tulang ate. Ini makan. Dai namay mang boru. Dari perkocin nami. Asa tinaho mo tio binay matu panuhatan. Bae ma si tio tunay las peruma tu hasatan. Jadi sesuai do tiki di Tongoraja di Parmanganon, ada jam 2.